Ang tabo phai sopaijak jotin kumar ruaja para dumbur hinjago dumburo bosor burum burum no mela khaijago hingkai Bangladesh ni rasa kurung kurung mu phainani khunao tini asake borok melainai hingkai phaidi naifaidi pailajeng paithak jaranai tongdi ang taibo norokno kaham kaham video phunuknai dumburo mum dukati rok solaio hingkai phung hingkai to borok bangkha hingkai tabo hingkai borok kom borok phaimani komai tongo phung rogo hingkai se bisibar borok phaio hingkai tabo kisa borok komai tongkha naitongdi tabo mum dukati rok solai tongo taibo borok aste aste phai tongo sa burum burum bosor burum burum no ama haike palaijago jotin kumar luajapara hokoti sap o tabo pangtao phai sopaijak jotin kumar luajapara o dumburo phai sopaijak tabo naidi program ni bagui tabo star tangui paijak sarina bagui tabo dokan ni lai tiar onlaijak saria program tongo hingkai baboni bagui tabo joto dokan ni laijak ang tabo ojang thangai phunuknai tirik tirik nai tongdi taibo ang tama tama pal norokno phunuknai building paithak jora nai tongdi tama tama manui rok phalni ang thangai naikana ang nai tongdi tama tama manui phalnai gana yango tirik tirik nai tongdi ni tata phaljak roll chowmin momo Mia beri fal jakan ini, mia fal jeno, tini jim jeno. Gai tini tak he program sol so fine hin. Saya mana, tak Bangladesh na runi fine hin kana boleh. Oh sampai sini lagi nai. Ni tak jek mana fal jek, fal mia kono, kapal kap. Fal jago song. Kasih jatuh kono. Ister kaya ko. program করে গু তিনের কথা কো আমি চিন্তা করতেছি আমরা বাড়ি ang tau dumu mela berai paikha berai payo dabung no thangai phai tongo je sanai tongni ama haikan nai tongni Daduno tui kuri tongo hanggarani bo bona tui kuri tongo naidi